Dës Regierung muss wëssen, datt mer hei gesot kritt hu vun der neier Regierung, wéi se a Kraaft getratt ass, an an der Regierungserklärung huet se dat och geschriwwen, Le premier objectif du gouvernement sera de maîtriser l'évolution des prix sur le marché immobilier. Dat heescht, a wat ass geschitt? Wat ass geschitt? Mer haten nach ni esou eng héich Hausse op de Wunnengspräisser wéi mer se elo am Abléck hunn. Dat heescht, dat, wat d'Regierung sech als Zil gesat huet, ass net erreecht ginn, mee au contraire, se sinn nach méi deier ginn. An dozou huet d'Regierung gehollef. Si huet nämlech eng TVA-Erhéijung op dem zweete Logement gemeet. Do ass hei gesot ginn, wéi mer doriwwer gestëmmt hunn, dat huet keng Répercussiounen op d'Präisser. Wann eppes 2% méi deier gëtt, huet keng Répercussioun op d'Präisser. Dat ass verwonnerlech dat, an datt et keng Répercussioun op d'Loyeren huet, well jiddereen, dee baut, Dee mécht säi Präis, passt och herno de Loyeren an duerfir sinn d'Loyere jo och deementspriechend an d'Lut gaangen. Also d'Regierung huet nach gehollef dreiwen, fir datt mer d'Präisser sollen um Logement an d'Lut goen.